Hello, dam kim tak ma, kei Than Aw hi nge. Tuni i sin ding hian le Mangkam ah a kikhial thei ahi kammal nih i sin ding hi. Tuate gel hian le affect le effect ahi hi. Tua hi na affect cih pen verb hi a, effect ahi a le noun ahi hi. Affect i khiatna pen Mangkam in kong gen masa ding a, tua khit ciangin Zokam in kong gen kik ding hi. Affect, to have an influence on someone or something, or to cause a change in someone or something. Effect noun ciang ahi a le the result of a particular influence. Tuate gel pen tun Zokam in kong gen ding hi. Affect verb pen ahi a le na khat tung ahi kei le mi khat tungah thaneihna, power maw. Ciang mi khat ahi kei le na khat khelzawhna ci-in kigen thei a. Effect noun ahi a le a hang, sepkhiatna i gah ci-in zong kigen thei hi. Tua hi na laigual, gentehna laigualte en sin ni maw. If you don't study, it will affect your grades. Lai na sin kei le tua na lai sin lohna in ah na grade te tungah tayauh muh maw, tha om ding hi ci-in genna ahi hi. Effect noun, if you don't study, it will have an effect on you, ahi kei le on your grades maw. Tua i khiatna pen a tungah khiatna mah tua kibang a, a tua hang zat dan kibang lo hi. A dang laigualte en lai ni maw. How will these changes affect us? How will these changes affect us? Tua i khiatna bang hiam cih leh hih kikhelnate in ah ei koi danin ong huzap zo ding hiam, koi danin ong khel zo ding hiam cih dan khatin kilet thei hi. Tua khit ciangin ah a dang khat en lai ding hi leng, I think I'm suffering from the effects of too little sleep. Tua i khiatna bang hiam cih leh, ka ihmut hun a tawm luat manin ah tun a gah mu kha ta, ahi kei le thuak ta leng kilawm, thuak leng kilawm cih dan khatin genna ahi hi. Ok, tua hi na tun affect verb le effect noun i a khiatna tel ding ci-in ong um ing. Tua hi na quiz khat nei ni maw. Tua quiz pen screen ah ong lat ning ei. Video call sak in la phi sin in maw. Tua khit ciang a phi tak kik ni maw. Ok, phi thei dingin ong um ing. Tua hi na a phi pen hi dan ding ahi hi. Tun hih video man ma deuh in ah aw suah sin ni maw, pronunciation. Affect verb pen ahi a le a, a cia sim ding a, affect hi ding hi. Effect noun ciang ah ahi a le e ahi manin ah effect, effect kibang lo hi. Affect, effect, affect, effect. Ok, tua hi na tun kammal khat kong sim ding a, tua kong sim pen comment ah ong gelh in maw. Effect, effect.